Sizawufumana ilizwi emazwini ilizwi lesihlanu lifumaneka kuYohane 19:28. My God. uYesu esazi okokuba zonke izinto zifezekile ukwenza into okubana kuzofezekela isibhaha. Wathi incwadi yam akakhankanyanga uYohane esi sibhaha. uYesu ngexesha athetha la mazwi, bazali bam, ugqiba ukuyaleza unina kumfundi wakhe osondeleyo futhi nobemthanda. Uyamsondeza ngoba uyabona ngokubana ngaba uyayiwa kwaye yaye akusekho kuya ngamva. Uyaqonda ngokuba phambi kokuba ahambe makayaleze unina kwatsha kwafezeka amazwi ebethi ngumama umfundisi wathi apha emnqamlezweni kuveza imveli yomfazi. Uyaqonda ngokuba azukwazi akugqiba uyaleza unina, uyaleza yena isiqu sakhe uthi ndinqaniwe. Ziyure zintandathu usemnqamlezweni uyajinga. Masikhumbule okokubana ngaba akalelanga, akakhanga atye, akakhanga asele, bakunyanzelekile okancane. Phambi koba ziyaleze uthi Eli lama sabakatha. Uyeva okubana ngoku amandla ayaphela emzimbeni, iyakhanga i-connection. Wathetha ukumbiza wathi Eli angakukuthi Thixo wam ndishiya ngani na. Uyadinga ungathi ngafani uba ushiyile kanti hayi uthixo ukushintshe ukumbiza. Kuthi ngonyama ngoku simfumana apha esithi ndinqaniwe. Le nto ke yenzeka ngaphambili ngexesha uYesu alidali noSathana entlango azivelangile kodwa kwesi sihlandlo usemnqamlezweni. Amayuda ayile uthi ndinqaniwe. ngekhanda lakho. Umbuzo uYesu ngokwathi la mazwi unqabele Yesu nyhani ngoku ndifuna ukuthi ngexesha uYesu athi la mazwi wayenqabela izulu, wayenqabela zonke izinto zasemhlabeni kodwa wayenqabela izulu ngoba uyaqonda okubana ngaba yonke into ebeyizele emhlabeni uyigqibile. kwenze njani kanti? Ayisekho nsathi njani? Ndifuna ukuthi angahlala phansi, azahlala phansi asiphumapha cawe sesisiyeka zonke ezinye izinto kodwa sifumane izulu ngoba uThixo yenzile yonke into ngoku into masishiyeke nathi.